баскадан, кишиги кеткен жас балан, тойтарып жауды тастаган ардагерлерим осында, айрылган ата-анадан, агайын туус баладан, бейбиттин элдин калаган ардагерлерим осында, кайгылы шерли зарлы күн, аштыгын салган тарлыгын, сумдуктун көргөн барлыгын ардагерлерим осында, уйксуз кешкен таңдарын, курбан эткен жандарын, биз үчүн төккөн кандарын ардагерлерим осында, жасаган элдин арманын татуу этип бар мэнин ардагерлерим ардагым ардагерлерим осында, ерлигин эли сүйөтүн аңыз кып айтып жүрөтүн бар урпак басын иетин ардагерлерим осында. Курметтүү көрөрмендер, бүгүн кечке катышуучулар, өздөрүңүз билесиздер, Ул Отан согушунда 20 миллиондон астам азамат кайтыш болду, отанына оралмады. Ал энди биздин казакстандыктардын 2 миллиону тууган элге жете алмай каза тапты. Мен энди казакстандыктардын ичинде жаңы кургандыктарда аянбай тер төгүп, көкүрөгүн окка тосуп, батыр атагын алган 2 кадырлы ардагерибиз бар. Ул Роман жана Әнуар Әбутәлипов. Ал энди биздин жерлесибиз Айтмагамбет Накиповдун таңкысы Берлинде алгаш киргендиктен эскерткичте тур. Сондуктан осындай үлкен жерлик жолун жалгастырган жана сол алапат согушта кайтыш болгон жерлештерибизди, яғни өзіміздің ата-бабамызды, көкелерімізді бір минут тұрып үнсіз еске алсақ дейміз, тағзым етсек. Кешинде сиздерге осы ата-бабамыздың біздің жауынгерлердің ерлік ісін, ерлік жолын сіздерге естелік қып айтып беру үшін аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Сапарбаев көкемізге сөз беруге рұқсат етіңіздер. Мінекей азаматтардың барлығы жоғары қыздарым да ұлдарым да жоғарғы оқу орнын бітірген, алды уже пенсияға шықты, органда істеп жаңағыдай начальник орлон ройского істеді, ең үлкені қалған балаларым барлығы жаңағыдай жұмыс істейді. Ал енді мен не айтамын мына жастарға, мен жастарға шын мәнісінде жастарда үміт көп, жастардың өзінен күтуге де болады, бәрін бірдей жамандауға болмайды, бірақ бірең сараң жаңағыдай анда санда кездесіп қалады. Сондықтан мына жаңағыдай Нажмедин Мұсабаев жолдастың айтқанындай целый мемлекет Турция мемлекеті әскер қатарына бармағандарды значит екінші сорттағы адамдар деп айтыл ма? Ал енді осында сондықтан мына біз бүгін қорғаныс күні, мына міндетті өзіміздің конституция бойынша міндетімізді атқаруымыз керек. Отан үшін, жан үшін осы бірнеше ғасырлар көксеп келген мына елімізді нығайтуға, қорғауға соған түгелдей қатысуымыз керек. Ал енді қазір өзі болсын куәгері, жұрт бұрын әскерге қалғысы келетін еді, енді әскерге ал деп жалынатын болды қазір. Керек ол сөздің шыны тәуір кісілерді салады жаңағыдай. Менің баламды әскерге шақырды. Ал енді осыдан 5-6 жыл бұрын жұрты әскерден қашатын еді. Кейбіреулер даже оқуды бітіргендердің өздері әскерге барғысы келіп жатыр. Ондай фактілер бар. Ал енді мына жастарға Құдай қаласа егеменді ел болдық, қазақ деген елді бүкіл дүние жүзі так значит білетін болды. Енді арасында бір екі сөздерді айтуға тура келіпті, но енді уақыт ала беруге болмайды шындығында. Иә, ал енді осы отанымыз еліміз нығая берсін, сіздерге ұзақ ғұмыр тілеймін,
Ana yerge yeleulü kalaulu yerge yeleulü halka kalaulu ülken azamat bolunglar. Mana ülken ağalardın jolun bersin. Bırak ülken ağalardın körgön kıyın kıstavın sizlerin başlarına hiç kim salmasın. Aspan aşıp yerde bebitçilik bolsun. Rahmet. Rahmet. Bugün bağdarlama boyunca avdanın türlü mektepleri her türlü kitapkanada, muzeyde osunda keşler indastırılmakşı bolgan. Bırak mene barlığın bir jerge jıynap, bir jerge ötküzüge şeşim kabıldadık, osılay uyğardık. Körüp otursalar tek kana törümizde emes, aldıngı katırda da bizdin ok ben ottan, sudan tayınbay ötken aksakallarımız otur, ardagerlerimiz otur. Sonuqtan okuşlar kajetti sizler kısıtıratın sıraklarınız olsa verinizler. Sizler de ardagerler o soğustun bir ülken yerlik jasap jatkan joldaşlarınızdın istelikleri bulama. Yani biz ana poizga mingenden Berlin'de kalay alganımızga deyin aytıp kay jerde okuğa bardık onu ayttıra bermek. Kısık kısık soğustun kıyındığını aytayık. Soğustan keyingi al tılda kanday kıyındıklar boldı. O şönde okuşların tüsken sırağına sizler cevap verip otursanızlar. Eğer kıskalav olsun, eğer nuskalav olsun. Alemde kürmette körülmenler, bugünkü ulu merekemen, otan korkavuşlar merekesimen, ulu jengistin merekesimen sizlerde kutluktau için özüm balausa, jirmenin, arnauminin sizlerden aldarınızda Kazakstan Jastar Odağının sıyılığının egeri, Suruf Salma Akın, Abilkayır Sızdık gelip otur. Karlarınızlar. Söz söyleyin bir Allah'a sığınıp, ardagerler otursuzlar jıyılıp, merekenin karsanında kürmetpen barşanızga selam berdim eyilip, el basına kaup kater keldi mın, sol katerden azat etken eldi kim, beybit ömür salıp bergen bizderge, el maktagan senin yeren yerligin, urpaq üşin azapka da köndüngdör, kajet bolsa jan pida dep öldüngdör, biz sizderge karızdarmız mängilik, otan üşin otty keşip keldiñder, katal soğuz töktü kanşa kanıñdı, töksü dağı taptatpadıñ arıñdı, kıynasan da ayamadın barındı, kaysarlıkpen jauqamalı alındı, elim üşin yeren yerlik ettiñder, kanşa bozda kelmey şehit kettiñder, katal jaumen arpalısıp ayanbay, armandagan jeñiske de jettiñder, ardagerler alıbısın alıptıñ, sender menen keldi öytkeni jarık kün, kaysar minez jauды jeñgen er jürek, sendersiñder kaharmanı halıktıñ, arayılanıp atsın erkez ak taŋın, bar bakıttıñ, jaksılıktıñ tart dämin, ardagerler mertebeli maktanım, kasiyetti kazınalı karttarım, sender barda künüm kökte külümder, bayandarı bakıttı ömür sürüңдер, jas urpaqtı jaksılıkka jetelep, aldımızda jol körsötüp jürüңдер, ardagerler şarttanıңдар, şalkıңдар, bakıttımın sendey asıl kartım bar, yerligiңді ұмытпайтын ешқашан, kazak degen kasiyetti kalkın bar, sendersiңдер ırıs dәулет берекем, janın jomart peyilderin kengeken, eldin tekti kürmettisi ardağı, ardagerler kuttu bolsun mereken. Alemde Ulu Otan soğuşu tek kana bul jawıngerlerdiñ yerlik isi emes, tılda da keremet atanalarımız, ауылда калган кемпир шалдар, жесирлер сол жауынгерлердин бардык жагдайын жасайбыз деп күнү-түнү эмгек этти. Осы өздөрүңүз сыяктуу жаш жеткинчектер азандан кешке чейин масак терди. Мына сол кезде биздин аналарыбыз чыркап отуратын Аскар Токмагамбетовдун кыйылып касын жибектин шашын деген керемет әни болатын. Майдандан кат деп аталады. Мына осы әнді сиздерге ән шашу ретінде Айкүл Камалова орындап береді. Қиылып қасын төгіліп шашын, отырса ойнап жан, жайнаған гүлдей сәулелі күнде, ұмытар кімдер сізді, сәулелі
bizde, öte bir jensin bizde.